Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere öyle güzel bir pişi tarifi hazırladım ki böyle göz göz kabaran ve dışı çıtır içi yumuşacık bir pişi tarifi olacak. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifimin yapılışına geçmek istiyorum. Buyurun hep birlikte bu güzel tarifimizin yapılışına geçelim. Sizler de beğenecek misiniz? Kabımın içine bir paket kuru mayanı alıyorum. Üzerine 2 su bardağı ılık suyumu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da şekerimi ilave edip karıştırıyorum ve ağzını kapatacağım. 3 dakika mayanın aktifleşmesini sağlayacağım. Tamam, yeterli. Şimdi ağzını kapatıyorum. Mayamız aktifleşti yeterince. Şimdi üzerine 2 tane yumurta ilave ediyorum. Hemen bunu da belirteyim arkadaşlar. Benim yumurtam çok küçük olduğu için 2 tane kullandım. Eğer sizlerin yumurtası büyük olursa 1 tane kullanmanız yeterli olacaktır. Hemen 1 yemek kaşığı da üzerine sirke ilave ediyorum. Elma, üzüm fark etmez. Hangisi varsa evinizde o sirkeyi kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı da yoğurt ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Yeterli. Burada 5 bardak unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edeceğim unumu. Hemen burada da bir püf noktası vermek istiyorum arkadaşlar. Hamurumuzun gayet ele yapışır bir hamur olması lazım ki istediğimiz yumuşaklıkta bir pişi elde edelim. Evet, şimdi hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unumun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Şimdi biraz daha un ilave ediyorum. Ununuzu kesinlikle kontrollü kullanın. Çünkü neden derseniz eğer unu fazla kaçırırsanız istediğiniz yumuşaklıkta bir pişi elde edemezsiniz. Bu püf noktasına çok dikkat edin. Evet, ben unumun hepsini kullanıyorum. Şimdi hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğuracağım. Evet, hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğurdum. Hemen şöyle yumuşaklığını da göstereyim. Hamurumuzun yumuşaklığı bu şekilde olacak. Yani başta da belirttiğim gibi gayet ele yapışır bir hamur elde etmeliyiz. Şimdi ağzını kapatacağım ve 1 saat mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalandı. Şimdi hemen böyle elimi yağa batırıyorum ve hamurumun havasını alıyorum. Hamurunuzun havasını muhakkak siz de alın arkadaşlar. Çünkü neden derseniz böyle yerken maya maya kokuyor. O kokuyu almamamız için muhakkak hamurumuzun iyice havasını almalıyız. Tamam, şimdi böyle masanın üzerine yağlıyorum. Ve hamurumu üzerine alacağım. Bu aşamada asla un kullanmıyoruz. Tamamen yağ ile hazırlayacağız. Eğer un kullanırsak unumuz hamurumuzu sertleştirecektir. Bu püf noktasına da dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Şimdi hamurumu eşit bezeler haline bölüyorum. Bu arada masamın komplesini yağlayacağım hamurlarımı açtıktan sonra. Masamın üzerine alacağım için eğer yağlamazsak hamurumuz yapışır. Sizler de muhakkak masanızın üzerini yağlayın. Böyle gelişi güzel bezeler almanızı tavsiye ederim. Yoğurup da bezelerken sertleştirmeyin. Yani bu bütün vermiş olduğum püf noktalarına dikkat ederseniz çok güzel pişi elde edebilirsiniz. Böyle yumuşacık ve pamuk gibi. Hemen masamın üzerine temizleyip sonra pişilerimin şeklini vereceğim. Hemen böyle masamın üzerine yine bir yağlıyorum. Ve tek tek alıp pişilerimin şeklini veriyorum. Bu büyüklükte olması yeterli. Hemen ortasından da bir delikçik açıyorum ve kenara alıyorum. Yine parmak uçlarımla hafifçe bastırıp açıyorum ve ortasından bir delikçik açıyorum. Ve kenara alıyorum. Yine aynısı gibi parmak uçlarımla hafifçe bastırıyorum ve ortasından bir delikçik açıyorum. Böyle bu şekilde ve kenara alıyorum. Masanızın üzerine bolca yağlayın ki hamurlarımızı kızartmaya alırken zorluk çıkarmasın yapışıp da. Yine parmak uçlarımla hafifçe bastırıp açtım ve ortasına bir delikçik açtım. Fazla açmanıza da gerek yok. Çünkü neden derseniz eğer fazla açarsanız pişileriniz ince olur ve güzel de kabarmaz. Bunu da belirtmiş olayım. Bu kadar açıp büyütmemiz yeterli. Şimdi hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitireceğim. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Şimdi tavamın içine 2 su bardağı yağ alacağım ve yeterince ısındıktan sonra pişilerimi katıp pişireceğim. Yağım yeterince ısındı. Şimdi tavamı masamın üzerine götürüp 3 tane pişimi içerisine ilave edeceğim. Buradan oraya getirene kadar hamurumuz dağılır arkadaşlar. O yüzden de tavamızı pişilerimizin yanına götürüp ilave etmeliyiz. Evet, pişilerimi yağımın içine aldım. Hemen böyle üzerine de yağ ilave ediyorum ki üzeri kuru kalmasın. Yani bakar mısınız anında balon gibi kabardı. Böyle güzel kabaran pişiler asla yağ çekmez arkadaşlar. Eğer pişiniz bu şekilde kabarmazsa çok yağ çeker. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi hemen böyle bir kontrol etmek istiyorum. Kızarmış mı? Evet, çok güzel de kızarmış. Hemen çeviriyorum. Diğer tarafı da kızarsın. Hemen yine bu aşamada bir püf noktası vermek istiyorum arkadaşlar. Pişilerinizi harlı ateşte kızartmayın, orta ateşte kızartın. Çünkü neden derseniz eğer harlı ateşte kızartırsanız pişileriniz birden kızarır ve içi de hamur kalır. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi hemen böyle bir kontrol etmek istiyorum ve kenarlarını da kızartıyorum. Altı çok güzel kızardı. Hemen şöyle bu kenarlarını da bu şekilde kızartalım. Evet, tamam, yeterince kızardı. Şimdi hemen böyle çıkartıyorum tek tek. Şimdi hepsini sizlere gösterdiğim gibi kızartıp bitireceğim. Evet,
Evet, bütün pişilerimi kızartıp bitirdim. Hemen böyle iç dokusuna geçmek istiyorum. Böyle yakından da göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yani içi de tel tel kabardı ve çok güzel bir pişi tarifi oldu. Kesinlikle abartmıyorum, kendim yaptım diye de söylemiyorum. Asla kaçırmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Hem de inanın ki hiç yağ çekmedi. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Hemen böyle tavamın içindeki yağımı da göstermek istiyorum. Gönül rahatlığıyla yapabilin diye 2 bardak yağ ilave ettim arkadaşlar. İnanın ki yarım bardak yağ bile çekmedi. Kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Böyle dışı çıtır çıtır ve içi pamuk gibi yumuşacık bir pişi oldu. Hemen şöyle iyice yakından da göstermek istiyorum. Yani bakar mısınız? Bugüne kadar yaptığım en güzel pişi tariflerinden birisi diyebilirim. Kesinlikle bundan sonra favori tarifleriniz arasına girecek. Bu kadar üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Çünkü emin olmadığım ve daha önceden denemediğim, beğenmediğim hiçbir tarifimi sizlerle de paylaşmıyorum. Bundan da kesinlikle emin olabilirsiniz. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Sizler böyle tarifimin son dakikalarını izlerken ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Aklınıza takılan sorularınız olursa tarifimle alakalı yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Ve hala kanalıma da abone değilseniz bir tıkla ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Tariflerimi de beğeniyorsanız sosyal medyalarınızda ve sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.